Ti napalabas, pinatuloy ni Edita ti pimmanaw iti Villa Gabriel. Gapu iti dayta, inkeddeng ni Lolita ti agpabirok iti kasukatna. Binaonna ni Pedrita ket napan met daytoy iti purok nga ayan dagiti mannalon tapno idiay ti pagsapulanna iti sumrek a babaonen iti villa. Kasarsaritana ni Ama Josep iti dimteng ni Benito. Imbaga ni Benito a binaon ni Don Esteban tapno ibabawina ti bilin ni Lolita. Iti maysa nga aldaw, makapungtot manen ni Esteban ken ni Lolita. Nalagipna manen ti pabpabasolna iti asawana ket kinabkabilna daytoy. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, El Oro con Sangre! Pedrita! Benito! Umay ni dakayo ditoy! Mi esposa, apayen, ania't mapaspasamak ken ni sika? Napukawnan ti puotna! Pedrita! Benito! Umaykayo! Señor, daytoyen ti innalak nga ipasay-uptayo ken ni Señorita tapno agsubli. Saanmo nayawat kaniak, Pedrita. Sikan ti mangipalang-ab iti dayta nga agas. Wen, Señor. Ay, Diyos ko. Ania ngata ti napasamak? Dara, Señor! Ayan ni Benito, Pedrita. Ayaban ni sika. Ipantayo laengen ni Lolita idiay dispensary. Ay, agyamanak ta napasardengkayo met laeng. Unay ket a panangparigatyon kaniak, ta kayatyo pay ti agpaisala. Sabagay, babassitkayo pay. Kabaelankayo pay la nga ubbaen a dua. Maladagakayo pay laeng, isu a nalag-ankayo. Ay. Kasanonto la ngatan no agtawenkayon iti sagdudua? Di pay ket maluspakakon a mangubba kadakayo no awan mayat nga agdisso. Ay, asiakto payen. Kumusta ngatan ni Lolita? Ania ngata ti napasamak kenkuana? Nabignat ngata ta apay ket nagpadara? Ania kano ti sakit ni Senyorita, Senyor? Benito. Apay, Senyor? Agisemka met. Diak mabain a mangibaga. Nupay masidir ti konsensiak. Iti ania? Pinilitko nga inikutan ni Lolita nga uray saan pay narumbeng. Ket diak impagarup. Aginawen. Ania? Imbag ta nasigud, Benito. Ngem nasken ti panagannad. Di rumbeng a madisgrasia daydiay. Kayatmo a sawen, aginaw ni Senyorita? Si, positibo, Benito. Masiguradok. Nupay kuna diay doktor, naposible a nagkamali. Namnamaen ni siak. Pudno a masikog manen ni Lolita. Senyor. Oh. Apay, Benito? No pudno a masikog manen ni Senyorita, sigurado, dakayon ti ama diay sikogna. Awan a plus duadua iti daytan. Si Benito! Isuna espesial ti trato nga ipaay ni siak kenkuana. Espesial, Benito! Ania? Masikog manen ni Senyorita? Dayta ti kuna diay nangeksamin kenkuana. Por Dios, nagsikog a dagus? Inaklon ni Senyor. Pinilitna nga inikutan ni Senyorita, uray no saan pay koma a rumbeng. Ania? Ket bilibak iti birtud ti puli ni Senyor Esteban. Nagbalin a dagus. He, sasawem dita. Ket pudno met a. Naminsan laeng nga inikutanna ngem nagsikugen. Ay, awanen ti duadua ni Senyor Esteban a talagan ti ama. No pudno a masikog manen ni Senyorita. Hustonan, anakko, wen. Dikan agsangit. Maturogka metten, ta ni, itay pay a nakaturog ti kasingilmo. Hustonan. Oh, adtoyen ti gatasmo. Aggataskan, anak, ta maturogka metten, ha? Anak, idissoka pay iti indaymo, wen? Ay, Diyos ko. Pudno la ketdi ti imbaga ti doktor nga aginawak. Anian? Agtallo la a bulan dagiti singil nga impasngayko. Ngem aginawak manen. Unayen ti kastoy. Ti anakko, subliak. Anak. Anak, sumardengkan, ha? Ala, aggataskan ket maturogka metten. Dikan naariwawa, ha? Ta di makariing ti kasingilmo. Oh. Mi esposa. Kasta unay ti mulagat ni sika a nakakita ken ni siak. Sabali ita ti aurana. Ania ti kayat a sawen daytoy? Mi amor. Mi amor. Apay a simrekka ditoy? Sigud a saankan a matmaturog ditoy kuartota. Saka la umay ditoy, no? No. No, mi esposa. Saan koma nga agduadua ni sika kaniak ita. Ta manipud ita, agkaturogtan ditoy sigud nga kamata. Aywananka, mi amor. Muchas gracias, mi amor. Addanton anakta. Agpitpitik itan dita saklolo ni sika ti genuine nga puli ti Gabriel. Ket saan nga itulok ni siak nga madisgrasia. Aywanan ni siak ni sika, mi esposa. Ket annadan met ni sika ti bagim. Saan a ninamnama ti pannakabukel ti biag nga agpitpitik ita iti saklolok. Awan iti plano ti pannakaitaona. Tonta! Pumatay ni siak iti kanito nga madisgrasia dayta in-inawem, Lolita. Laglagipen ni sika daytoy nga ibagak. Aywanan nga naimbag ni sika dayta in-inawem. Annadan ni sika ta bagim. Ta no madisgrasia ket mapukaw dayta nga anakta, isagana metten ni sika ti bagim. Patayenka! Si Lolita! Patayenka no mapukaw dayta sikogmo! Tandaanan ni sika dayta! Ni, itay pay la a mangmangngegko nga agib-ibit dagiti singin dita kuartoda, a. Mabisinda la ketdi itan. Rumbeng a pasusuen idan ti inada. Idissok man pay laeng ditoy dagiti inakukosko a namurngan a lupot a labaak. Siripek man dagiti singin dita kuartoda. Awan sa met dita ni Lolita. Nakalukat ti ridaw. Ha? Ni, awan met gayam kaduada ditoy. Ay na. Asikayo pay a singin. Mabisinkayo la ketdin. Ay ngem, ayan ngay ni mamangyo a mangpasuso kadakayo? Gringo, hustonan. Ay, este, ay, sika gayam ni Rafael. Ala, hustonan, Rafael. Madamdama laeng addan ni mamangyo a mangpasuso kadakayo. Rita! Senyor! Sikan ti makaammo kadagita a karaho. Mabisinda la ketdin, Senyor. Pasusuenko man ni Senyorita ida. Ha? Kasta unay ti sangsangitdan a mabisin, Senyor. Dikay kadi maasian kadakuada? Bueno, ibaon ni siak ni Lolita ditoy ta pasusuenna ida. Ngem, maudin daytoy. Ania? Ha! Malas dagita a karaho! Maudin, kunana. Ania ti kayatna a sawen iti daydiay? Ala, ipaapasyon ti agsuso, annakko. Ta maudin daytoy a panangpasusok kadakayo. Dios a manangaasi. Ania ti sasawemon, Senyorita? 3 a bulanda laeng ngem pusotem idan. Manang Pedrita. Kasla sika met laengen ti mangpatay kadagiti annakmo iti kasta nga aramidem. Nakem ni Esteban daytoy. Oh. Dina kayat a madangran ti in-inawak ita. Yalikakana la unay. Ania? Manang Pedrita, sika ti bilinek para kada Rafael ken Gringo. Ket tapno dika marigatan, sumapulka iti kasukat ni Edita. Isunton ti agasikaso kadagiti kasapulantayo ditoy villa. Ta ipamaysamto nga aywanan dagitoy singin. Senyorita, kasla diak patien a maituredmo a baybay-an dagitoy singin nga annakmo. Diak baybay-an ida. Uray ania pay ti aramiden ni Esteban, basta dinak maparitan a mangipateg kadagitoy annakko. Ay, Diosko. Nupay kasta, bilinenka. Aniaman ti mapasamak, aywanam dagitoy annakko. Anian? Anian daytoy a mapaspasamak kenka, Senyorita? Ania? Saannanton a pasusuen dagiti annakna? Iparit kano ni Senyor. Ania? Saan a kayat ni Senyor a madangran ti agdama nga in-inawen ni Lolita. Ket kasanon dagidiay singin? Siak kano ti mangaywan kadakuada. Ania ngarud ti ipasusom kadakuada? Kasaritak ni Don Esteban. Saan. Urayem nga isu ti umay makisarita kenka. Dika agdamdamag, amangan no dina magustuan ti panangibaga ni Lolita kenka iti maipapan iti dayta. Ha? Dika kundi laeng nga agdamag, Pedrita. Senyor, imbag ta nakitakayo ditoy terasa. Adda ibaga ni sika, Pedrita? Senyor, dika koma agunget. Ngem naammoak ti kayatyo a mapasamak kadagidiay singin nga annakyo. Ke? Senyor, diyo kanon kayat a pasusuen ida ti inada? Sikan ti mangaywan kadagidiay, Pedrita. Ipusing ni siak idan iti inada. Ania? Por Dios, Senyor! Saan nga ayup wenno dingwen dagidiay a singin. No awanen ti napateg nga ibaga ni sika, pumanawkan iti sango ni siak. Senyor. Pumanawkan, Pedrita! No dimon itulok a pasusuen ni Senyorita Lolita dagiti singin nga annakyo, kasano payen ti Dimo ibaga a putot ni siak dagidiay! Senyor. Saan a nagtaud iti puli ti Gabriel dagidiay nasingin. Isu a saankon a putot dagidiay. Putot ti lalaki ni Lolita! Ah, Diosko. Ket gapu ta saankon a putot, dinto mapunas iti panunot ni siak ti panangliput ni esposa ni siak. Senyor. Ha! Makaammon ni sika no ania ti aramidem kadakuada. Ngem diak kayat naipanawmo ditoy villa. Ania? Aywanan ni sika ditoy villa. Aginggat kabaelandanton ti agtrabaho. Senyor. Ket no kabaelandanton ti agtrabaho, isudanto ti agbalin natagabo ditoy Villa Gabriel. Ania? Agtrabahoda apaman a makabaelda, tapno adda pagabrutan ni siak iti pagbiagda. Kaasi pay dagidiay singin? Padakkelen ni sika ditoy villa, ta agpaaydanto natagabo ti ipasngay ni Lolita nga anakmi. Ha? Entiende, Pedrita? Dusaenka no ipanaw ni sika ditoy villa dagiti singin. Dumakkelda ditoy villa, ta apaman a makabaeldanton nga agtrabaho, agtrabahodan kas tagabo. Senyor, apay ngay a kasta? Ay! Anay ko. Diak kayat a mangngeg a sawento pay ni sika ti kasta, Pedrita. Saan a nagtaud ken ni siak dagidiay gapu ta putot ida ti kamalala ni inada. Senyor. Ala, umadayon ni sika iti sangok. Panaw! Saan ngatan a mabaliwan ti pangngeddeng ni Don Esteban maipapan kadagiti singin a pinanagananna iti Rafael ken Gringo. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, El Oro con Sangre. Insurat para iti radio ni Leti Astudillo Aquino. Direksion, Jun Ributazo. Technical supervision, John Ligligen. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. El Oro con Sangre!